Naninira na ano dito. Oh. Ay, naninira. Ay, nagpapatumba ng daon na ano dito. Una oh. Ang lupit oh. That's a very Oh. good. So Grabe oh. good job, Dad. Oh. Wow! Dali. Oh, yan lupit mo. Lupit mo, man. Pakyus. Ay, oh. Oh. Oh, oh. Dahil ano, may galit sa ano. May galit siya sa ano. Sa saging. Hindi namunga. Oh. Naamon kita. Oh, inaamon daw oh. Oh. Boy, Ito may pinatumba ka. Eh, pinatumba niya yung ano, puno ng saging. Oh. Grabe oh. Papa. Ah, Isang tok lang.